мынам семьяе. Таиз чиньы — песятай, таиз чиньы — песянай, таиз луэ атае, таиз луэ анае, нош таиз чиньы — ачим, семьяе мынам бадӟым. Кинэ ӧз лыдъя Света? Светамы ни быгатэ дасозь лыдъяны. Чиньызэ выллань урдэ: одӥг, кык, куинь, ньыль, со лыдъя. Анай — одӥг, кык — со нош атай, куинь — со агае Онди, ньыль — со песятае, вить — Наташа сузэре, куать луоз песяй. Лыдъяськон тани быриз, ваньмыз куать кузя. Кинэ ӧз лыдъя Света? Ассэ ӧз лыдъя. Атайлэн кылыз чурыт, нош коркаез шуныт. Анайлэн вешамез изэз но шунытоз. Анаез коркан нылыз липет йылэ тубем. Мар-о со? Гур но ӵын. Чагыр-чагыр дыдыке, малы пыддэ жобаськод, чебер пие гыдыке, малы ялан бӧрдӥськод? Шунды пот, шунды пот, выёк няньме веръято, сяська дэрем кузьмало. Шунды анай пот-пот, пилем дядяй кош-кош.